Бәріміз бірдейміз, кемсітуді білмейміз. Осындай атаумен бүгін Алматыда тұңғыш мүгедектер арасында қалалық байқау басталды. Оған бойындағы дарынымен көпшілікті тәнті еткен азаматтар қатысуда. Жет ауданнан іріктеліп, қалалық байқауда бағын сынаған 12 шығармашылық иесі 3 номинация бойынша жүлдеге таласты. Шығармашылық қабілетімен талайды таңғалдырған жүйріктер тамыздың 17-сінде анықталып, жеңімпаздар республикалық байқауға жолдама алады. Дүние есігін ашқан анама, басием, басием тағанама, аяладың жүрекпен, алып мені панаңа, силадың өмір ғажабын, сын болған бірақ азабың, сен де ердей көтердің, балаң болды базарың,